Pulata makkeda melo cabut nyawana sebelum fajar, nangke de namate. Jadi Nabi Ibrahim, de namaja tuli makkutana ri laleng atinna makkeda, "Aga passabareng de namate?" Narekko siruntu si sahabatna ye, magi sahabatna ye de namate sahabatku. Iyamani naterjawab iye pakkutanana pangulutta Nabi Ibrahim, 70 mani taung umuru'na iye sahabatna iye. Iye lapong kallolo 70 mani taung umuru'na, nappa engka mega malaikat maut berkunjung ke bolana Nabi Ibrahim. Wettunna naengka malaikat maut berkunjung ke Nabi Ibrahim, makkutanani Nabi Ibrahim malaikat maut, "Malaikat maut, saya minta konfirmasi." Makkeda engka tu sahabatku riolo, melo ko cabut nyawana sebelum fajar.